Storytech Studio et DLCT Music Productions présente Silas Crow, une fiction audio-musicale écrite, produite et réalisée par David L.C. Thomas. Le vent soufflait comme un mauvais présage ce jour-là. Dans l'Ouest, on disait que quand la poussière ne retombait plus, c'est que le diable lui-même avait trouvé un endroit où s'installer. Et cette fois, c'était ici. Black Hollow. Une ville comme tant d'autres. Des planches qui grincent. Des rêves qui tiennent à peine debout. Et des gens qui espéraient juste survivre jusqu'au lendemain. Mais ça, c'était avant eux. Ils sont arrivés sans prévenir. Pas de cris, pas de discours. Juste le bruit des sabots et celui des corps qui tombent. On les appelait la meute rouge. Pas pour leurs vêtements, pas pour leurs chevaux, pour ce qu'ils laissaient derrière eux. Le sang. En 3 jours, la ville avait changé de visage. Les regards se baissaient. Les portes se fermaient avant la tombée de la nuit. Même le shérif avait oublié ce que voulait dire porter une étoile. Alors, les habitants ont fait ce que font toujours les hommes acculés. Ils ont cherché quelqu'un de pire. Un nom a circulé. D'abord en murmure, puis avec espoir, puis avec peur. Un homme qu'on ne trouvait pas, sauf quand il décidait lui-même d'apparaître. Un homme que certains juraient avoir vu mourir. On disait qu'il ne parlait presque jamais, qu'il ne ratait jamais et qu'il ne prenait jamais parti, sauf quand la situation était déjà perdue. Son nom, Silas Crow. Et le jour où il a posé le pied en ville, même le vent s'est arrêté. Parce que parfois, le salut a le visage d'un homme encore plus dangereux que ceux qu'il vient chasser.
Silas Crow n'avait pas besoin de parler. Quand il a poussé les portes du saloon, le bois a grincé comme s'il savait déjà que quelque chose allait mal tourner. Les conversations se sont étouffées. Les verres se sont figés à mi-chemin. Même le pianiste a arrêté de jouer. Silas s'est avancé lentement. Chaque pas soulevait un peu de poussière, comme si la ville elle-même hésitait à le laisser entrer. Il a posé une pièce sur le comptoir. Un verre. Sa voix était basse, calme, fatiguée. Le barman a servi sans poser de questions. Ici, poser des questions, c'était un luxe qu'on ne pouvait plus se permettre. T'es en retard, étranger. La voix venait du fond de la salle. 3 hommes, assis, trop à l'aise, trop sûrs d'eux. La meute rouge. Le premier s'est levé, un sourire en coin, les mains proches de son arme. On attendait quelqu'un, mais je crois pas que ce soit toi. Silas n'a pas répondu. Il a bu une gorgée, lentement. Puis, il a posé le verre. Et là, le temps s'est étiré. Un souffle, un battement, puis... Le premier homme n'a même pas eu le temps de comprendre. Il s'est écroulé comme une marionnette dont on coupe les fils. Le deuxième a dégainé trop tard. Le troisième a essayé de fuir. Mauvaise idée. Le silence est revenu, plus lourd qu'avant. Silas a repris son verre, l'a terminé, comme si rien ne s'était passé. Puis il s'est tourné vers le barman. Ils sont combien? Le barman a avalé sa salive. Une douzaine, peut-être plus. Leur chef, il s'appelle Calder. Silas a hoché la tête. Ce nom-là, il le connaissait. Et ça n'annonçait rien de bon. Dehors, le vent s'était remis à souffler. Et quelque part dans la ville, quelqu'un venait de comprendre que la chasse avait changé de camp. La nuit était tombée sur Black Hollow. Pas une nuit paisible. Une de celles qui collent à la peau et qui sentent la poudre. Silas Crow était assis seul, sur une chaise bancale, devant le saloon. Son chapeau baissé, ses yeux perdus quelque part entre le passé et ce qui allait venir. La rue était vide, trop vide. Tu comptes rester là toute la nuit ? La voix était douce.
presque déplacé dans un endroit comme celui-ci. Silas n'a pas levé les yeux. Tu devrais rentrer. La femme hésita, comme si elle voulait dire quelque chose de plus, puis s'approcha quand même. Les gens disent que tu peux nous sauver. Silas eut un léger sourire, fatigué. Les gens disent beaucoup de choses quand ils ont peur. Un silence, Et toi? demanda-t-elle. Cette fois, il leva les yeux vers elle. Moi, je sais comment ça finit. Le vent s'est levé, et avec lui, le bruit des sabots, loin, mais pas assez. Silas s'est redressé lentement. Rentre, maintenant. Elle n'a pas discuté, parce qu'au ton de sa voix, elle avait compris. Cette fois, c'était différent. Et puis, ils sont venus. Ils sont arrivés comme une ombre qui avale la lumière. Une dizaine, peut-être plus. Mais au milieu d'eux, il y avait lui, Calder. Même silhouette, même regard. Le genre d'homme qui ne hausse jamais la voix, parce qu'il n'en a pas besoin. Silas s'est avancé au milieu de la rue, seul. Le silence était total. Puis, je me demandais combien de temps ça te prendrait. La voix de Calder était calme, presque amicale. Silas n'a pas répondu. Toujours aussi bavard, hein? Calder descendit de cheval. Ses bottes frappèrent la poussière. T'as vieilli, Crow. Toi non. Un léger sourire sur le visage de Calder. J'ai appris à vivre avec ce que j'ai fait. Et toi? Silas serra légèrement la mâchoire. J'essaie encore. Le regard de Calder changea. Moins de moquerie, plus de vérité. Tu aurais dû rester mort, Silas. Le vent s'arrêta. Ces deux hommes ne se retrouvaient pas par hasard. Ils partageaient quelque chose de bien pire que la haine. Calder inclina légèrement la tête. Dis-moi, ils savent? Silas ne répondit pas. Ils savent que c'est toi? Un silence lourd, trop lourd. La femme, derrière une fenêtre entr'ouverte, écoutait et comprenait. C'est toi qui m'as appris. Continua Calder. Toi qui m'as montré comment brûler une ville. Comment faire plier des hommes. Sa voix se durcit. Comment devenir ce que je suis. Silas ferma les yeux un instant, comme si chaque mot était une balle de plus. J'ai arrêté. Calder eut un rire sec. Il s'approcha, très près. Non, Silas. T'as juste changé de camp pour te donner bonne conscience. Un silence. Puis,
presque doucement. Au fond, on est pareil. Et c'est à cet instant que la ville comprit la vérité. Le monstre qu'elle avait appelé à l'aide était celui qui avait créé le cauchemar. Les hommes de la meute rouge mirent de la main sur leurs armes. Silas aussi. Mais son regard n'était pas tourné vers eux. Il était fixé sur Calder. Cette fois, ça s'arrête. Calder sourit. Un vrai sourire. Ouais, mais pas comme tu l'espères. Et en une seconde, l'enfer s'est déchaîné. Le premier tir n'est pas venu de Silas, mais le dernier, lui, appartiendrait. La rue explosa en un chaos de feu et de fumée. Les hommes de la meute rouge tiraient dans tous les sens. Les vitres éclataient. Le bois volait en éclats. Les cris se mêlaient au tonnerre des revolvers. Mais au milieu de l'enfer, Silas Crow ne bougeait presque pas. Chaque geste était précis, calculé. Un tir, un homme à terre, un pas, un autre qui tombe. Il avançait, toujours, comme si les balles l'évitaient, ou comme s'il n'en avait plus rien à faire. Certains hommes tirent pour survivre. Lui tirait pour en finir. Un éclair de douleur. Une balle l'atteignit à l'épaule. Silas vacilla. Mais il ne s'arrêta pas. Il continua d'avancer vers Calder. Autour d'eux, la rue se vidait. Les corps s'étendaient dans la poussière. Le bruit des tirs diminuait. Jusqu'à rien. Plus un son. Plus que deux hommes. Face à face. Calder essuya le sang au coin de ses lèvres. Silas respirait lourdement. Son bras pendait légèrement. Son regard, lui, n'avait pas changé. Je t'avais dit que ça finirait comme ça. Calder hocha la tête. Ouais, toi et moi, comme avant. Le vent reprit, soulevant la poussière entre eux. T'aurais pu rester, Silas. On aurait tout pris. Silas secoua doucement la tête. C'est pour ça que je suis parti. Et c'est pour ça que je suis revenu. Leurs mains se rapprochèrent lentement de leurs armes. Deux hommes, une histoire, une seule fin possible. Dans l'Ouest, on ne fuit pas son passé. On l'enterre. Deux coups, presque en même temps. Le temps s'arrêta. Calder resta debout une seconde, puis deux. Son regard chercha celui de Silas. T'as toujours été meilleur. Il s'effondra dans la poussière. Le silence revint, total. Mais Silas n'avait pas rangé son arme.
Il vacilla, regarda le sang sur ses mains. Puis, la ville autour de lui, les portes entr'ouvertes, les regards cachés, la peur, toujours là. Il avait gagné. Mais certaines victoires arrivent trop tard. Silas fit un pas, puis un autre, et s'arrêta. Ses genoux touchèrent le sol, lentement, comme s'il acceptait enfin. La femme sortit en courant. Silas! Il releva légèrement la tête, un faible sourire. C'est fini. Elle s'agenouilla près de lui. Tu vas t'en sortir? Silas secoua à peine la tête. Non. C'est comme ça que ça devait se terminer. Son regard se perdit au loin, là où le soleil commençait à se lever. Tiller, Il eut du mal à respirer. Tiller. Que j'ai essayé. Sa main retomba. La poussière se souleva autour de lui. Puis, retomba. Ce jour-là, Black Hollow fut sauvé. Mais pas par un héros. Par un homme qui tentait simplement de réparer ce qu'il avait brisé. Dans l'Ouest, certains hommes deviennent des légendes. D'autres deviennent des avertissements. Le vent souffla doucement, comme ce jour-là. Et emporta son nom avec lui. Silas Crow. Une fiction audio-musicale, écrite, produite et réalisée par David L.C. Thomas. La bande originale, réalisée par David L.C. Thomas, intitulée Legends of the Wild West, est disponible sur toutes les plateformes digitales.